Rongteke Hemari Ronghang arong areas along dolong kave pen ajok Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri. Rongkhelan Barbar Senar arong along Hemphu Mukrangpi Rasinja Arnam aphan kachardom adim Hemphu apirdak kangpupon. Rasinja Asong atum ahin pen kacharhi asik kekangpupon. Rong isi arat thurpaksi lo charli ahem kapangjangpon. Habiram Rongphar pathu aklam along Red Bull Football Club atum pen batirpiponsi Karlitang Kamsing Ronghang chikimo amen pen angdung kitipon. Vosik achiklo niphai hini arni la khaingkor ratok Duarbagori MAC constituency angkang Rongteke Hemari Ronghang arong areas along dolong kave pen ajok Team Karbi Anglong atum aphan chiningripon. Pirthe athak monit atum kesungnei ke mesen dolong kave, mesen tovar kave henlo. Kesungnei akronglo mesen dolong, mesen tovar do pulote sorkar aphan chotonte pinta teng un. Athema business keklem atum sitame joi muchotpo, anlote develop muchotpo sitame nonke Rongteke Hemari Ronghang arong areas along ke dolong kave pen ajok kesung kachetong nanglo, labangso atovarsi rong throk arat atum ke kachehelat nanglo, ahut pen ke langthedet pulote school college kedun students atum pusitame hem chirui rup titilo. Kedamtang niphai ingkoi ra nerkep arni ta Deithor along ration card family atum an berdun nangji pu kebi kithi kesarpi do-an ta Deithor along ration card finger nangkeberdun vanglo. Aphi ke hem kachedam ahut ke lang kethe-o ajok chek chedon chedonsi kepar nanglo. Lasi dolong abang prapjin pen nangpi asonte mesenji pusi Team Karbi Anglong anparta Education EM Richard Tokbi aphan choningri padopon. Alangtum aphan kehang nangkok, marangte alangtum pen lahai alam pachini nangkok athe lahelo, itum along tovar. Atheke ladak rong throksi rong nerkep arong asor do, lasi labangso tovar lake PWD lo. Laso PWD lake ningkan ingkoi aphrang nangbonailo. Seta non abangke laso dak abangke nangleledetlo. Lasi PWD atum sitame laso tovar nangchebonai asonte mesenji pusi alanglitum aphan choningrilo, lapen ke council keja akethe keding atum sitame CEM, EM lapen ke asar lo Tuliram Ronghang alangliphan sitame choningrilo. Lasi labangso tovar mesen pen itum kedam kevang non barikha, lasi ansi si kesiksak ila. Athe kedamtang arni pen sitame lason kesiksak dolo, lasi non ta ansi kesiksak dolang, lasi nelitum ahin pen choningri ke lahelo, labangso tovar lake kabonaiji aphan, lapen alangtum sitame nanglang nangpo. Atheke laso tovar lake ko-an ningkan pen bonai neli la, nelitum lake neli methang si chebonailo, lapen lake abang arlong keroi atovar, lapen bang kopine business choklem atovar si nelitum dunbom. Sitame nelitum kedamji atovar binong abang kave. Lasi labangso tovar nangbonai aphan nelitum choningrilo. Tangte laso culvert keheno ke ningkan ko-an bak do pu la culvert keheno ke laso? Oh, laso culvert keheno lake prai ningkan ingkoi ra pho ba ningkan thomkep bak lerok tha. Aphrang ASDC movement mane ASDC kehai aningkan si nangbonai. Anke laso dak Congress dolo, BJP dolo, laso dak abangke langledetlo. Tangte la-an arji keding ta henolo, tangte PWD a-department atum nangchelangledet aputhak nangtum pilo pu? Lalo nelitum mane isi abang nelitum ta ningduklo, neli methang atum ta kethekthe kachinidundelo. Lapen alako alangtum la PWD EM punoi ba kopine arleng kethe atum sitame atok ano pusi kopine kasiksak tahai, lason tahai si nangchelangledet tahailo mene, lasi non abangke nangchelang nangpo pu jalo. Tangte laso aputhak dak Duarbagori MAC mate Education EM aphan nanglitum ahin pen pilo puji laso tovar aputhak? Oh, lalo mane choningri abang lalo, lasi dak ilitum along Duarbagori lo, MAC lo, ilitum asar lo Richard Tokbi lapen ke alangtum council keja lo, alangtum aphan sitame choningrilo ba kachoro pilo, lasi alangtum ta prapjin pen labangso tovar nangbonai aphansi. Langpher Karbi Jutang Aklam along Rasinja Asong atum ahin pen kacharhe asek kekangpupon. Labangso kacharhe asek kekangpupon along mei charipon lake Langpher Rasinja Aro Meiphi Basanti Ronghangpi, Dunmaipi Anima Timungpi atum ahin pensi mei chariponsi mesen pen pachunponlo. Lapen niphai hini arni Langpher Karbi Jutang Aklam along Rasinja Asong atum ahin pen kacharhe asek kekangpupon along alohi manpeng nangkachetongdun lake Rasinja Asong Tiripi Maiphi Kasang Beypi, Tiripi along Dihin Rimbangpi, Dipali Ingjaipi, Langpher KCS Maiphu Kehai Timung, rat sai klembangphu Kesap Terang lapen kethe keding atum chetongdunsi mei ardi chipidun. Volongkom-Aji pen Joykim Taro report, North East Prime News. La alangli EM sir akehai si pini nangkangpudun ke alam do, ason akesung dokok ma Guwahati damji pusi pu. Amatsi neliphan si pini nangkanglo. Amatsi pini nangkanglo. Tangte pini dak bang ko-an bak chetonglo? Pini bang ko-an bak chetonglo? Langpher havar det ma mate kaprek kaprek? Langpher havar det lo, Langpher havar det lo. Arong kaprek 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 dolo he ladak la Dobok Terai arong an he. Hala Chongma Parai hapu anatthu la, Sejeng Terang arong ta dolo, lapen hala pu, nama arong yang ke? Terang arong dolo, lapen hala Titiliguri, ladak along pen ta dolo. Lasi, do-o ladak rong nerkep sirkep arong, so, si kechetong. Ladak. Charhipi atum dolo, charhipi atum along charli dunia, charli bangsi atum ta dolo. Lasi pini pen ke siki kepangchenglo, aru itin sitame latum charli bompo ladak si. Ahem ta bang hala EM sir abang kechak tekang pu lahei ahem along le charli no pusi kipu pulo, lasi latum laso ahem alongsi. Adio bartin sitame, hini bartin sitame latum chetongpo ladak charli. Tangte la pini Langpher le, tangte mo along kaprek kaprek havar atum ta bi no? Along kaprek kaprek havar mane nelitum Rasinja Asong ke non long ingkoi ra throksi an plengtanglo. Dak Longkom-Aji ta dolo, Howraghat ta dolo. Lapen ha Dillai dolo, Hidipi dolo. Ha Hirhiri dolo, Chokihola ta dolo, ini Rongagora dolo, hala pu anatthu, pen Upper Deopani ta dolo, pen ha Dolamara ta dolo, lapu anat dopiklo, hala bisi koi, lapu East Karbi Anglong anatthu si nelitum bisi koi kapangdang dak. Bhomkuru arni keme arni Borbil Rongkhelan Senar arong along Hemphu pirthe kangpupon, labangso kangpupon along ahin ahin alongri pen kurupo kuripi atum nangchetongdun. Bangso along akehai kurupo Surun Sing Tokbi ahin pen chepatir piponsi saphong kangthum pen chenglok arnam alun kelun karcho kasuvai anta japon. Lasonsi adhorom tin ta kekroi kapangthir arni mate hithi irui pen ephong arnam aphan kachardom kachardi arndim do. Lasi laso arni ke Durmi arni pusi nangthan nangpachinidun lapen kopi apotsi bangso arni kekroi kapangthir nangkok ma lake Durmi arni si pirthe athak reng-ak rengvoi amonit monor pirthe athak kereng-et api ason kedo-an aphan Hemphu arnam chethe kipi arni. Lasi bangso arni sot dhorom adhorom ahin pen Hemphu Mukrangpi Rasinja arnam ardom arjupon. Lasonsi me-et mesen pen ahemphu apirda mate Hemphu adovan kangthir sitame mesen pen ingpupon longlo. Dongkamukam pen Sanjay Ingti report, North East Prime News. Aphrangsi North East lapen Karbi longri kelang korte ingjir do-an aphan ta thot kardom pajir thulo. Si pini abang ahok lo dak Baithalangso Borbil Rongkhelan Senar arong, o alang lehelo arong asarlo, alangli rong along ladak Hemphu Mukrangpi Rasinja adovan mate Hemphu apirda ni dovan dopat kimi kangpupon. Lasi labangso aputhak alongsi neli asapso thanponpo. Non nelitum labangso Hemphu Mukrangpi Rasinja kardompon labang ahok lo, sot dhorom aron pen kapathikpon do, alongri tin arong tin punon Hemphu apirda donangji. Lasi di Karbi akhei ta ladak pirda pirchung along kardom kardi lapen sap porom lapen pirthe athak kenangji kun keme alam do-an kachethan kachepare chephaleng nangji adim lo pusi ladak Borbil Rongkhelan along ta labangso alanglitum chepaduk pen alangli pu rong asarthe lapen pu alangli dak kacherapdun kurusar alangli Bapuram Senar, alanglitum kadokave chepaduk pen labangso apirda pirchung Hemphu apirda abang sonse ponlo. Si pini adap pen thikpon pen ping-an pecheng viru vosik achiklo puvoiphit seta botor bokan me-et pen ladak pini sai me pachun pon longlo. Alongri longri pen chetong ponsi pini dak sai kepachun pon samjin pen pachun pon longlo. Lasi kadokave Karbi arat do-an aphanta isi pachini pon alamthe abang ke lahelo. Bang bang akhei det le kardom kardi adim kedo pu kali, ilitum Karbi akhei along ta Hemphu Mukrang Perasinja apirda mate adovan pathirthip pen kardom adim donangpo pu pensi non sot aron sot anim pen pathik ponlo, lasi non ladak ta pirda pirchung dolo. Lasi non ilitum ta ahoklo, dak abang ke sining pirthe ruretik si dak kardom kardi adim lo pen pini kechengsi lo. Lasi kadokave ta alongri tin same labangso Hemphu Mukrang Perasinja kardom kardi pon abang ninghang lapen kekroi ingtungduk alam alanglitum ta kadokave atum ta anstan la kekroi pathi pon ingtung pulo tangte lasot aron along nanghumri ik tame si pini neli kurusar ahin pen tame kadokave ta pachini pon lanchon alo. Si pini ahakimang Karbi akhei apharman lake sot recho kaningje angthunsi pulo, Karbi akhei angri donangji lapen rengdok rengni donangji pu pensi neli lamthe ta kangton iklo. Kardom, labang ke ahoklo, akhei tin atum tame adhorom kedo, dhorom kerim atum an ke isi rat kepachingrum mate arni kangthir pu kehok pon do. Lasi non ilitum ta Karbi atum ta do, labangso arni kangthir mate Arnam aphan kardom kekroi kapathe mate labangso arni kelak kesang mate gyan kun keme kachipi arni pulo, labang ke non sot aron sot anim pen kapathi pon lake Durmi arni. Lata Durmi arni abang lasonlo, Hemphu kasarjon cheng pen ahormu achethe kedo cheng lake la pirthe lo, pirthe helo amen Durmi pulo, lasi labangso kekroi arni ta Durmi pu tangte lake Morbar puri loklo. Amatsi labangso Durmi mate Tuesday arni abang ke sot dhorom pen ke Hemphu Arnam aphan kekroi kapathe arni lo, laso arni si kadokave rat pen do-an dopat along chetong pensi ardom ardi ponlo. Langpher constituency kaparlo Barilong Longchap Ingleng arong along rong isi rat thurpak si kachethang a-school puthot kapareng thunangji pu matha ponsi school ahem kapangthur asai kedengpon. Lasonsi Longchap English LP School kedamtang penang an aningkan pen inghapon cheksi non puan ta ingpuponpedetlo. Labangso ajok Barilong ahavar kadokave rong 11 arat atum kacharli ahem kavedet ajok penang an a-osomar atum ahok dolo athe Volongkom Aji pen kahelo kilometer 15 sose bangso ajoine si LP School ke kenangsot pu rong asor arat atum matha pen chedonsi hemtun isi pharo isi isi cherung cherek padolo. Lapen puthot bangso lo kacharli ahem kekim kerang anparta kapangthir asai dengponlo. Lasi Barilong ahavar arat atum KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Education EM Richard Tokbi anparta local MAC akehai Madhuram Lekthe atum aphan choningrisi labangso a-school prapjin pen nangkangpu piji aphan anparta lo thanbang nangkipiji aphan choningri padikremlo pusi Longchap Ingleng arong asar pen lamthe nangjaidun. Volongkom Aji pen Joykem Taro report, North East Prime News. Nelitum dak Ingleng arong bang school bang kosto iktik le he. Osomar kibi kithi achar kapadun ni bang ke ajakong ave re ti mati di. Si nelitum aphan bang ke dak arong bang ke school la LP school bang ke kenangsot lo. Hoitu LP school hanchot kalilo he, ME hai ta kenang ke kenangsot lo, tame non amat ke la LP school abang nelitum aphan bang kenangsot lo. Teacher lo thanbang ave det lo thanbang ta avelo lapen school ta pini me awostha avepin. Laso ajoine lo he, lasi la school aphan bang ke nelitum rong pensi, pharo isi isi cherungsi Santi, Emena si don ko-an lo ni? Ha? Don ko-an lo? Don ko-an lo ta karo. Don pharo isi do di? Do bon. Lasi pharo isi isi ke la cement aphan, Santi. Santi aphan nelitum he. Keroi aphan tractor bhara, cement chonamlo, ajarlo, nampara Santi bang ke la nelitum sakimar det si chingrumsi Santi bang chiphur damlo. Lasi non nelitum ladak rara kam ko pangchengsi la pini ke dak akam klem thun. Tangte nangli la. Pi aphan kalang ke hai Richard Tokbi atum aphan choningri ke lalo je prapjin pen la LP school abang. Na, LP school, LP school, LP school along teacher aphan nohok pen sitame alangli ban iksi dak bang, lo than bang nangpo nelitum aphan bang. Dak arong aphan he. LP school along aphan kenangsot. Lasi, ipi iding tu PM ta an tame Cherap dunsi penang, penang ko. Pen labangso local. Lasi local EM atum aphan sitame choningrilo labang ladak arong LP school aphan nangpachunpipo pu alanglitum aphan akhalo, mate ning chethelo nelitum. Lasi alanglitum prapjin pen nangpachunpi aphansi ning chethelo he. Vosik achiklo niphai hini arni Howraghat LA kaparlo lakha krephli Korkanthi constituency Dongmukak Municipal Board Ward number 1 Habiram Rongphar pathu aklam along Karbi Anglong Super Cup 2024 organize pon lake Red Bull Football Club Dongmukak aro atum pen patirpi ponsi Karlitang Kamsing Ronghang chikimo amen pen football tournament pathu pon. Laso kapathu pon a-team amen lake Ove Chingthur FC Club versus MCFC Club angbongsi kejutsi angdung kiti final along pathu pon. Laso kapathu pon along first half MCFC Club atum pen goal isi thap ponlo lapen malomso apor ahut puthot Ove Chingthur FC Club atum pen ta goal isi thap pon thudetlo. Ove Chingthur FC Club lapen MCFC Club atum angbong kethek kachingbarchit ajok puthot tie breaker pensi pathu pajut ponsi Ove Chingthur FC Club atum chepahai ponsi MCFC Club atum aphan goal isi pen parem pondet. Laso along Karbi Anglong Super Cup 2024 organize Red Bull Football Club Dongmukak aro atum pen chepatirpi pon along kacherapdun in collaboration with lake Dongmukak PWD Division atum pensi cherapdunlo lapen laso along alohi kachetong jundung UCO Bank Dokmoka Branch Manager PWD Division Dokmoka JE Robinson Kro lapen JE Gulap Kro lapen Division Bikram Terang President Dokmoka Sport Association Dhuni Tokbi lapen laso along kejutsi final angdung kiti pon along Jesing Ronghang Red Bull Football Club Dongmukak alangli pensi prize distribution kipi pon along mei chepahemphu ponsi mesen pen Karlitang Kamsing Ronghang Football Tournament Karbi Anglong Super Cup chikimo amen mesen pen pajut pon longlo. Dongmukak pen Artung E News Report, North East Bengal. Habiram Rongphar arong pathu aklam along Red Bull FC atum patirpi pon pen Karbi Anglong Super Cup 2024 ang tournament angdung kiti pini ingsamjin pen alir alon pen suri suri kepathu aning kedok, kepathu aphan aning kehang arat atum cheto pen ingsamjin pen chunlo. Lasi ning arongpiklo pini lason kepathu environment abang la-an kachihung dak Dokmoka along. Lasi dak kepatirpi pon Red Bull FC Dokmoka aphan sitame ning aklong pen kechoro choro-iklo. Lasonthotsi pini la team hini Uve Chingri Football Club lapen Monster Football Club atum sitame ingsamjin pen kepathu thek isi kelang mesen match rat aphan kepaklang thek apot alanglitum aphan sitame